Horas madihita sa luhut na, tapada de maruhan ang pikirata lato mangihon hatani di bata, martangi ang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na ruha, ima na mga ramuti ati-ati ng pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hurian itu hatta, tatangi humma hatani di bata, nagabitur po jamita di minggu pasap 5 dung Trinitatis, imere tanggal 12 September tahun 2021. Jadi netizen Evangelium Markus bidualu mamukasian ayat 31 rodi ayat 38. Songonom mah didok disi. Jadi dibuka memangajari nasida. Ya anak ni Zolmai ikon gudang do sitanonna. Ikon bolokonon nyak kasih tua dohut malim do sibuto surat do ibana. Laos poson na do dungi mulak mangulu do diari patuluhon. Patardo di babuah hatai. Alai diarahon Petrus pa ibana di solsoli ba ibana. Alai humusor maangku ibana di manot noti maaka sisiyan nay di bicang masih Petrus nindama. Lao maniho bolis siya lebukon. Aydang na di parrohoko na di dipata, akka na di jolmado. Las di juma na toropi, rapdo hisianna, didok matuna sida. Nasa na giot mangihut tonao, di suada madirina, dituhuk masidang na tuibanay, di hutto maaw. Ay nanayang paluaon hosana, mangago hosado, alay naguan hosa alaniyaw, duhot alani barita na uri, ido palua hosa. Ayaha matungkunana di solma nang liat purtibyo diomo ang gumago do hosana. Ayaha do natarleho jolma bahin tubus ni hosana. Asa mulo adong na maila alan yaw manang alan ni hatakipe mardupun bangso pangalakup jala perdusaon. Las maila do anak ni Zolmai sugut maka tidak kuni. Dinaroi bana di bagasan hasangapun ni amana rap dohot suru-suruan akan nabadiay. Ido sahatna. Damang dainang hamuh karuangan sahapur siyaon nagabi topik ni jamita di tikyon di minggu tanggal 10 September tahun 2021 ima habisuhon di bagasan Jesus. Hamuh karuangan sahapur siyaon tung macarikot tu habisuhon di ngulut tahun. Ay marhiti habisuhon ido jupakta pamotuan na sitong laha mamilit jala mangulahon dia ma nadumingkad di ngulut ta. Asing di parpinotuan manang habistaran na taparsyajari saya tabangi duhod duto di bata. Asa dilihot tu hita habisuhon laha mamilit dia ma nasitongi. Ang giat niyan saya manotong marbizuk kita di ngulut tahun. Laho mga rupi akaragam niya kanamasa. Hobar tutupik ni jamitat tadi tikyon, asa tanapunahom madinguruton, habisuhon na siya di bata. Ima habisuhon di bagasan Jesus. Alesongo dia do na didok na, habisuhon di bagasan Jesus. Om mananaing hisigatat na sa turpu jamiton. Damang dainang, nahinahulungan di bagasan gua ni Tuhan ta Jesus. Turpu jamiton ima udut ni pangajarion ni Tuhan Yesus inontakas di redak posisiani bahwa Yesus itu Mesias anak ni dipata nang roh tumopot hasianganon panindangion ni sisiani do kebisa datada bahwa nang takas di tadana sida isi Tuhan Yesus dang mareswak kapi nang liding na sida rap dohot tuhatay jala marparbui do panadaw na sida di tuhatay. Alay dinobigi, di popay Tuhan Yesus tu akasisiyani, asa unang dibabuan na sida tuhalak, manang tuisipi. Siyala, nasujupang dubitikina, songon na sinakapan ni di bata, songon naong di baretahon akapamirangi, taringa tu persodion, na masa tu Mesiasi. Songon na somal, saya diajari Tuhan Yesus tu akasisiyani. Asalam marbisuk, jala asalam tugu hapor siyaw na sida. Di pangajariyon na pinasahat ni,
dia potohon Tuhan Yesus do akan masa tutuhatai ima tu anak ni solmai ima namar turu-turu tudirin sendiri ima Tuhan Yesus Kristus. Aha naneng masa di ngoleh Tuhan Yesus takas tu hidup di si ikon gudang si taonon na bolok konon si tuani malim do si buto surat jala puson nama ibana alai diare patuluhon na mulak mangulu do ibana. Aha nanidok ni Tuhan Yesus sima sada buah-buah asa diboto sisiani neneng masa tu Tuhan Yesus jala los idu sudah tada dihadiriun di Tuhan Yesus sogong Mesias nesyad di pata siala nung mata kasih dia botohon akka panuirang di badan narobi ima na mga dobi kudang si taonod do Mesiasi alih aha mana masa dina ubigi diarahon si Petrus do Tuhan Yesus jala di solsori do ibana dang terjalo rohani si Petrus paduhan ni Tuhan Yesus dang siya to rohana na didok ni guru ni rohani rohanay dang lumuruhan ni si Petrus mulo masa songon na didok ni Tuhan Yesus. Aha na hinirim ni rohani kasisiyani ima asa gay bisa halak guru na sangap do Tuhan Yesus sa halak raja ni halak Jahudi na buhay paluhan na sida siyan panggonggomiyon ni halak Rom ditiki alay songo dia mabuhay masa isongo ni songo dia mabuhay marhamunangan halak Jahudi marloon halak Rom molo ikon mangadopi hapur suhud do Mesiasi om managabi sebuah ciri gabi dang terjalo rohani si Petrus na dirok ni Tuhan Yesus si hawa karungan sa porsiaon mernida pangalahon si Petrus si gabi dipicang Tuhan Yesus do ibana las didok matu si Petrus lama ni hobulis siya labukon ay dang nande parwahaw ko na di dipata akka nande solmaro macet adom si tutudo pad Tuhan ni Paula didok hata si songon itu siyan na alay nang nudakas boto otta dada nagabi si Petrus na dia bali Tuhan Yesus alay pangalahon na ito siya nung nga diguhi roha portibiyon di bana na siya mga sahon par binoton na sa jok dada mga sahon hatutuan ni dibata asa halak na siya mga sahon hadiron na diguari doi nagiluhan ni si Bulis ala ni ido di dok Tuhan Yesus lawa mani hubulis siyan labukon hawa karungan sa porsyaon sangop mas idaon pabahenan ni si Petrus sima na patuduhon holong ni rohana ni Tuhan Yesus dang lomo rohana mga ruwi parsurion tuhatay alay siyarot taida dang dos pangatusyota dohot pangatusyon manang sakap ni dipata nadinggan na di rohatay buhay sa jodoy daksongoni didok rohana di dipata jodoh akan masa akan natasakapi saya suhar siyan dari rohatay jala oro do gaya marsak kita manang madeli jolmay molo susahot na pinangido ni rohana na mangihut boy doon sada pangarimangod di ngulut taon asa julo manat tita di na makatahon si dohonotta manang laho mangulahon na naing si ulahonotta kudang dua halak na jepep pikiran na saya marsyari mabahay na dibaga sa rohan nabi danga pala manat dipikiri aha pakorhon ni ulaw ni diragam ni inganan sa jujut do jupakta halak hisongo ni na diguari may halak na gumarapos nakpingasala alay sa ditutul lopona nakpenang di oray alay sa lam di patakang lam di paingot lam partakang isarana rupani didok tu ibana mulumardala ko di dalan di sabulah birang mak alay ditutul dulu bona madalat tu sabiola siabun pola didok ay isi harwa mangatur isi harwa payday manang di masan di pandemi sunengon didok tu ibana marmasker ho alay lasom olob marmasker macam hatana di padok gudang nai hamak karungan turusan pangalahon ni hasul maun na sa mga sahon hadiron na mana ikon si pasidingotta ay raksongoni na dehlamuhon di Tuhan Yesus kita siyan sa luhut akan na tupurusi
narong di ngulut taon, tung takas mataida pabuah habisuhon ni pertibion, tung marasing doi, siyan habisuhon na siya di bata. Dauro tumipu sakap ni di bata, siyan sakap ni hasol maun, jala ikon sakap ni di bata do na saut. Alani i dingkanam mahita marpangosadian holat tu panugunuguon ni di bata. Asa gabi halak na marnapunahon habisuhon di bagasan Jesus sita. Ima napasaut ton lomo ni rohana dada lomo ni rohatta. Dabang dainang dongan sabor siyaon, dung dipicang Tuhan Yesus si Petrus. Di jo tu hatta Jesus tu akasi siyani. Jala dipaingot tu na sida, taringot tu bejon nang jinalona. Jala akadia may nekon si patupaon ni siyani. Didok do di ayat 34 ro di ayat 35, nasa nagyot mangihut tunaw, di suada humadirina, di tuho masilang na tuibani, di hutto maaw. Ay nanayang paluahon hosana, mga hosaro, alay nagwan hosa alaniyaw, doon alani barita na uli, idong paluah hosa. Siyan paduhani idot taro, pabuadang namuramang ihutto tuhatay. Tung diigil siyani para situtuon, ima marhiti pangalaho na maswada diri, jala olo manu silang naganubari. Paduhani, las pengoton pabua, dada holan Tuhan Yesus na mga dopi hapariron. Alay, sudidu akana porsye, ikon songot tuhatay, ikon manaon hapursuhon, alani hapursyon na. Hawak karungan, na ikon suluhonot ta, sokon halak na porsye di tuhatay, ima naing manian, marsitutu hita tinggulut taon. Sa pala na mangyuhuton tuhatta Jesus, ikon manahan do hita sa hatrodi ujong na. Unang mamarsidalian, unang masuhot. Tidak mangyuhuton Tuhan Jesus, ikon radido hita, patalo dirita, patalo nasa hagiot ni padagingotta, patalo nasa bakko ni hasul maon, naso sa robang, doho lomo ni ruhan ni dibata. Asa sa luhut na dingurut taon, hobar maniam, tulomo ni ruhan ni tuhatta Jesus. Molo tamanat tung moldo, halak na ulo pataluhod dirina. Sa tumangod do dipilitibana asa gabi si munang-munang. Nakpe na sudinggan na binahin nay. Alay, separtahad do ibana. Dang ulo pataluhon ruha, dang ulo pataluhod dirina. Hape diturpuk tadi tikyon, didokdo, halak na gyot mangihuton Tuhan Yesus, disuhadahum ma dirina. Hamak karungan tunggurang do ditikyon, halak Kristen, naso apala marsidutube mangihuton Tuhan Yesus. Say maholan siyan ngulu perduru, idaon songon halak Kristen dadinggan. Hape haporsyon na dangol-dangol hisulutto. Oppe si pasidingut taro. So tung gabi hola simbol sa juha hakat stontai. So tung gabi sibuan hayla kita. Di hakat stontai. Molo Kristen kita. Siya nasa roha na sitong mahita gabi hala Kristen. Unang magulong priya hita na makapursyahe tuhatay. Hamuak karungan. Tung argaro hita di adopan ni dipata. Jala tung argaro ngulut taon dihita garup persada-sada. Tadi de duwe siyan na juta bangiduhon di bagasa tangyakta asa daputan hasuranga kita siya dipata. Alay paduhon ni Tuhan Yesus diturupukon paingot to kita iya hasunangan na tung macesikop ima hasunangan di bagasan Jesus. Ay suarong labana ng liat portibyo taomo sa tagugo mga luy artarut hasunangan hapi holan rikot di daging do sa luhut na. Isuada dui mulusot harikoton mga luy na rumikot tingulot taon ima haluaon nito dita marhiti-hiti panubusyon ni Tuhan Jesus. Na jumorbut mo si nauluido gabi maila halak makatidak kon Jesus di lupa ni naturop. Idok Tuhan tayo las maila do anak ni Solomay sukot makatidak ko ni tiari na marpuri. Hawak karukan sa porsyaon dada sala na mga luy akan rekot tinggul sigon na pari dading gaduin yan
mulu mula-ulau kita segano pari. Ale unang maalani na mula-ulaun. Alani artana de portibion. Gabi dang marsitutu kita mangihutun Tuhata Yesus. Gaya masohot kita siya parmingguon, masohot siyan pakupasion, masohot patupa akadaringkan. Arong do halak sudat tu parmingguon alani na sa ikarejo sigano pari. Sadir rohana na buya dapo unda pagumuan siya ni. Habi diula iba na pi dang rudi diyang uluna. Taingot ma dang buhi hita makokop ho sa taon. Yeso hola Tuhata Yesus na homokop pita. Taribangi ma paduhan ni Tuhan Yesus Kristus na padok. Ay ahado na tarleho jolpa bahen tubus ni Hosana. Habakarongan ahado alus na. Dang adong. Holan ala ni pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus do. Dapotan hanguluak kita. Dapotan haluaw kita. Hawa karongan marpardumuan tuturpu jamita ditikyon ima dinamangi hutto Tuhan Yesus jalamanuh silangi arong dosa da barita mardonga puda songonon. Di saraluat arong matulu halak bawa na disuruh sa halak iddu somang nasida ima sa halak tuan na punasa ugasan laho manabahau. Didok tuan na punasa ugasan idu tu nasida asa gadup nasida manabahau gajang na 3 meter. Jala asa marsibuan na di banabi nasida tuinganan ni na tinatuhon ni tuan na punasa ugasan ni. Dongi borhat manasida. Jala giraro dapo nasida hawi. Langsung ditaba ma. Jala gadup manasida mabuan hawi gajang na 3 meter. Di mula nai las setuturo rohana sida manuhuk hawi. Alai tidak rohana dapotan upama nasida sian tuan na puna ugasan ni. Alai sian ini daun ni perdalanan lu zaman nasida. Dongi mangulum masatokin. Dina mangulu ni makatay manasida sa manasida. Jala arong ma sian nasida na madok asan yang buanut tahawon ia taponggol 2 mon. Buay manut tahalung sada di habirang sada di siamun nyang matong buanut ta. Alai sada sian nasida dang sapat dapot. Ditorusun di bana do padalanan na laho manopot inganan na tinutuhon ni tuan ni mabuan hau 10 meteri. Alai si 2 halaki diponggol 2 hawi. Dunget tong songon na niyang do idaun niyang do diduhuk nasida hawi arong di habirang arong di siamun ujung na gabi humat do nasida badalan sian sahala dungan na buan hau 10 meteri. Dungi sahat manasida tu sada inganan di nasida badasi arong sada lubang na tung matse bagas. Dungi di ida tuan na punasa gozanima nasida siya bariba ni inganan ni. Didok masya na daw rumah hamutuson. Jala api hau kamu ma hau na binua munay gabi jabatan manarepari lubang na bagason. Dungi dicoba na sida na 2 ba. Di bahem ma hau na binuan nay lahom manarepari lubangi. Alay dang buwi hinarohon ni na orang gajang hawi. Dungi hawa karukan Roma na patuluhon. Didok masoni tong tiba ni dot tuan day. Di ulahom mahisongo ni. Di bahem ma hau na binuan nay nagajang na 3 meteri gabi jabatan manarepari lubang na bagasi. Tutuat tong madalam meba na siya nagijang ni hau na binayan nay gabi jabatan ni sah meba na tutujuan. Lasma rohana. Alay si 2 halaki na mamonggol hawi didok tuan na ito na sida mula mahamu adang setia hamu mangulahon na hudoki. Hawa karukan sa porsyaon turus tusima hita akara porsya di mulut taon. Asanay manak kita marsitutu mangihutton Tuhan Yesus saha rodi ujung na. Tuhu masidang na tuhitay nak pidok-dok alay ikon taonot tadwi. Unang matabay sedalian tarsongon na monggol hawi. Unang mata ponggol silang na tuhitagadup. Alay tatuhu ma silangi saha tutujuan.
Jene badala ning ulut tas sige bigano pari. Naing matabangido bisuk na siya tuhatay. Asa daputan bisuk kita. Jala asa terpatu pahita. Mangular ragam niyak kasiulaon na hobar tulawan eruhan ni dipata. Hawak karungan. Taingot ma iya habisuhon na deportibyon. Dang tu kimangalihok kita hanguluan na sonang. Alay habisuhon na siyad dipata. Habisuhon di bagasan Jesus Kristus. Ido na pasonang ulut taon. Habisuhon di bagasan Jesus, ido na manugo hita, laha mga tusi, aha, na hinalomohon ni dipata. Habisuhon di bagasan Jesus, ido na mga lehon panorangyon di hita, asa manotok kita, marpangasodian, holan tu sakap ni dipata. Dada tu sakap ni hasul maun. Habisuhon di bagasan Jesus, ido na bahay kita, asa marna punahon, habaranion, lahom masodoh diri, jala manuh silang na tuhita ganub. Habisuhon di bagasan Jesus, ido na marguguyuh kita, lahom makatidakon Jesus tu Tuhan, jala si paluan ni portibyon. Atong nang mahita manotong, mangasahon habisuhon di bagasan Jesus, asa manotok kita, gabi halak na setia, lahom mangihuton Tuhan Jesus, rude saliling nililing na. Amin martangyang mahita. Alih Tuhan di bata Jehovah, alih matuhami habisuhon ni siya koy. Asa marbisuk kami di bagasan Kristus Tuhan namin. Laho mangulahon lawan roham. Laho mangihuto Tuhan Yesus. Siyan rohan nami na marstitututo. Atong marsangap pagwarmi. Alih Tuhan di bata Jehovah, rude saliling nililing na. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, martanya kapituho, aliamang parting basa. Amin.